Ein tad, rydym yn diolch i ti, yn iall bod yma heddiw, yn da Ddoli di. Rydym yn diolch i ti am popeth da sy'n ei bywydau, ac yn diolch am iechyd, teulu a ffrindiau, a gwlad heddychlon. Rydym yn gwybod hefyd o da bod yna amryw sydd ddim yn gallu bod yma heddiw, oherwydd salwch. Ac rydym yn anfon yn cofio atynt ac yn gofyn i ti o ddiw, dy fod yn ei cynnal drwy'r cyfnodau sydd yn anodd. Ein tad, rydym yn nghyfnod y Grawys yn meddwl am yr hyn a ddigwyddodd y pas cyntaf, ac ein bod yn byw yn ôl dy ffordd di. Ein tad, rydym yn diolch i ti heddiw am ein cenad ac yn gofyn i ti am ddengyd ar y gwasanaeth ar ôl hyn. Gofynnwn hwn hyn, yn enw dy bar Iesu Grist. Amen. Mae'n braf gallu croesawu Huw atom eto, ac yn diolch iddo am arwain y gwasanaeth. Diolch hefyd i Hywel am cyfeilio ac i bawb sydd... Am roi pob dim yn gryno i ni fel yna, am y weddi gyfyd iawn. Dyn ni'n mynd i'r anialwch, falle y bore yma, falle bod chi'n dweud bod ni yn yr anialwch yn aml felly. Mae'r mynydd yn sôn mae yno y mae o'n bererin, ond dyn ni'n mynd at i o anfydyddiwr yn yr anialwch yn y cyfnod y Grawys yma, gan feddwl mae yno yr oedd o yn rhannu i Neges. A dyma'r Neges, mi lewn ni rannu y Neges yna hefyd eto. Yn ei gorosod gan o ymdoes. Edifarhewch, oherwydd mae Teyrnas Nefoedd wedi dod yn agos. Mi ganwn ni'n emyn gyntaf, dwi'n os bod Celyn sydd yn sôn amdano ei hun fel Pererin. Yn gwybod nad ydi o ddim yn perthyn rwsyd i'r ddeiar yma. Mae crwydro dros dro yma a thraw ac yn rhyw ddisgwyl bob raw o tîf yn had ger llaw. Mi ganwn ni felly 6-8 dan. Oh
Wel te, Iwan, yn yr anialwch, Iesu'n dilyn i'r anialwch hefyd yn y man ac yn teyrlio. Mae'r ysgrythur yn sôn am 20 diwrnod yno yn cael ei brofi, neu demptio gan y diafol fel Iwan. Yno yn sefydlu munudogaeth fan oedd o'n byw ac wedi dilladu hun ac mi welwch chi'n y man be oedd o'n fwyta ac yn ei wisgo. Ond mae neges o'n hen neges a mae neges o'n un sydd yn mynd yn ôl drwy'r ysgrythurau, drwy gyfnod y proffwydi ac i gyfnod y salmydd hefyd ac ynghynt i'r gyfraith gan Moses y dewis yma. Mae'n i'r osod ger bron pobl fel gosododd Moses yn yr anialwch mewn gwirionedd y dewis yna rhwng dilyn yr arglwydd a chael bendith a pheidio dilyn yr arglwydd a derbyn canlyniadau hynny. Ac mae'r salmydd, y salm gyntaf yn gosod y cywair ar gyfer gweddill y salmau i gyd wrth iddo fynta hefyd osod y dewis yna ger bron, rhai sydd yn gwrando, rhai sydd yn mynd i ganu'r salm a dweud be fydd yn digwydd i'r rhai sydd yn dewis ffordd yr arglwydd, dewis cyfraith yr arglwydd, dewis myfyrio hwnnw ddydd a nos, be fydd yn digwydd i'r rhai sydd heb fod yn dewis felly. Felly mae yna ryw 6 adnod yma os ydych chi'n gallu gweld y sgrin, mae'n rhagdybio bod neb yn gweld dim byd felly, ond mi wnawn ni ddarllen hefo'n gilydd os ydych chi'n gallu gweld y sgrin a hwn hefyd yma'n cwb. Gwyn neu fyd, sawl ac yn dilyn cyngor y Grawys, nac yn ymdroi hi ffordd echaduriaid, nac yn eistedd ar sef gosfarwyr, ond sy'n cael ei hyfrydwch yn gyfraith yr arglwydd, ac yn myfyrio ei gyfraith ef i nos. Y mae fel pren wedi ei blannu wrth rygiau dŵr, ac yn rhoi ffrwyth yn ei dymor, a'i ddeilen heb fod yn wylo, beth bynnag awna, fe lwydda. Nid felly y bydd y drygionus, ond fel lys yn cael ei yrru gan rhywgwynt. A hynny, ni saif y drygionus yn y fan, na phechaduriaid yn hynllidfa'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn wylio'r ffordd y cyfiawn, ond y mae'r ffordd y drygionus yn darfod. Mae'n gweld yn olew o gwmpas. Y dewis yna sy'n cael ei osod ger bron, ac mi sylwch chi, yn neges Iwan wrth i ni ddarllen amdano fod yn yr anialwch, bod o'n cyfeirio at yr man is yna, a'r dewis yna, yr nithio sydd yn digwydd, mae hwnnw'n roedd pawb yn y ganrif gyntaf yn gwybod beth oedd gwyntyll, y ffon i wyntyllu yr grawn oddi wrth yr is, a beth oedd nithio. Mae pobl o Pen Llŷn gafodd ei magu yn nghyfnod y rhyfel ac wedyn yn dal i wybod mae'n siŵr o fod beth ydy nithio. Ond yn sicr mae Ioan yn dal gafel yn y ddelwedd yna, yr gwahanu sydd yn digwydd. Rhwng yr rhai sydd yn dewis ffordd yr arglwydd a'r rhai sydd yn dewis i ffordd i hunain. Neu ddarllen felly o Mathew, pennod 3. Yn y dyddiau hynny, daeth Ioan fedyddiwr gan bregethu'r genadwri hon yn anialwch Jwdea. Edifarhewch, oherwydd mae Teyrnas Nefoedd wedi dod yn agos. Dyma hwn y sonwyd amdano gan y proffwyd Eseia pan ddywedodd, rhai sy'n yn galw yn yr anialwch, paratewch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Roedd dillad Ioan o flew camel, a gwrebus o groen am ei ganol, a'i fwyd oedd locustiaid a mel gwyllt. Roedd trigolion Jerusalem a Judea i gyd, a'r holl wlad o amgylch yr Iorddonen yn mynd allan ato
ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen gan gyffesu ei pechodau. A phan welodd Ioan lawer o'r Phariseiaid a'r Sadwceaid yn dod i'w bedyddio ganddo, dwedodd wrthynt, chwi epil gwyberod, pwy a chrybuddiodd i phoer ac ydi gofaint sydd i ddod, dygwch ffrwyth gan hynny, a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. A pheidiwch â meddwl dweud wrthych eich hunain, mae gennym Abraham yn dad, oherwydd wy'n dweud wrthych, y gall Duw godi plant i Abraham o'r cerrig hyn. Ac mae'r fwyell eisoes wrth rhaid coed, felly mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrw i'r tan. Rwy'n fi'n eich bedyddio a dŵr i edifeirwch, ond mae'r hwn sydd yn dod ar ôl i gryfach na ni. Un nad yw fi'n deilwng i gario i sandalau, bydd ef yn eich bedyddio ar ysbryd ac a thân, y mae ei wyntyll yn barod yn ei law, a bydd yn nithio'n lan yr hyn a ddyrnwyd, ac yn casglu ei rawn i'r ysgubor. Ond am yr is, bydd yn llosgi hwnnw a thân a niffodadwy. Bydd y bendith Duw ar y darllen na gwrando o iair sanctaidd. Ioan, bedyddiwr yma'n siŵr gen i nad oedd o ddim angen meic na ddim byd yn yr anialwch yna. Sylwch chi pwy oedd dod allan ato fo, pawb yn dod allan ato fo i'r anialwch. A mi gawn ni sylwi ar hynny yn y man efallai wrth i ni feddwl am Ioan bedyddiwr. Mae hwn yn ryw lun cynnar o'r 3 ganrif ar 10 gan meistr ddon Garcanica 1235 wedi beintio ar y wal yr yw eglwys yn rwle yn dangos y dyn gwyllt yma. A'i wallt yn fawr a'i farf yn llaes a'i ddillad yn ymblêr. Nid, fel mae Iesu'n dweud, nid i weld rhywun taclus, nid i weld rhywun smart, nid i glywed rhywun hiawdl yr eithoch chi allan i'r anialwch, ond i weld rhywun oedd yn paratoi y ffordd ar fy nghyfer i. Felly ewn ni nôl i fanno yn y man, ond mi ganolbwyntio ni ar y neges yma. Neges yma o edifeirwch sydd allwn ni fod yn dod a phob math o bethau mewn i gyfnod y Grawys yma. Yn dweud bod eisiau bod yna bwysigrwydd i fod yn treulio amser mewn gweddi ag ati myfyrio ar hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu. Ond o'n i bai bod ni'n dechrau yn rhywle, ac yn dechrau gydag edifeirwch, yna ofer ydy'r cyfan fel arall, bod yna ofyn am edifeirwch a sylweddoli be dyn ni wedi wneud, pwy ydyn ni, ac ar bron Duw, a'r hyn mae o'n galw arno ni i wneud i droi ato fo a byw. Fel hyn y mae Pantycelyn eto yn galw arno ni ac yn dweud dros bechadur buos farw, dros bechadur ar y pren. Ydy o ddefais hwylio'n llymion nes i torfod crymu pen. Dweud i mi, a i fi oedd hwnnw, gofiodd cariad had mor fawr, marw dros sy'n bron a sydd o, yn gehenna boeth i lawr. A i fi, a'i mhechod i, dwi'n ddigon drwg i fod yn gwarantu bod yr arglwydd Iesu yn gorfod marw drostai. A dweud i mi a wyt yn maddau ganwaith, neu chwympo ganwaith, i'r un bai. Dweud edrych i byth i galon all gynnig difarhau. Ydych chi'n difaru gysgu am bethau? O'r gair edifarhau, mae hynny yn dod. Regret, felly. Ond mae'n repentance hefyd yn Saesneg hefyd yn does, sydd yn cyfieithu edifeirwch. Hyd yn oed, pan dyn ni ddim yn gallu cynnig edifeirwch fel y dylen ni fod ni gynnig o.
mae Duw yn gallu agosau ato ni ar hoi yr edifeirwch yna i ni er mwyn i ni i geisio fo. A ben i llola, arglwydd, chymod, ar ôl bod i lawr yn y fan yna, i lawr yn y cyfwng felly, y lle anodd yna'n sylweddoli maint yn bai ar ddechod. Mae o fel nofiwr eisiau dod i fyny am ddŵr eto arglwydd rhaid i ni gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr feuogrwydd sy'n cydbwyso a mynyddoedd mwyaf llaw. Had faddeuant, wawriau bellach, gwna garcharo'r caeth yn rhydd, bydd ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr i weled golau dydd. Dwi'n falch bod ni'n dal i fedru canu yr ymynau yma dair canrif bron ers i cyfansoddi nhw gan Pantycelyn a'r synwyr yma sydd ynddyn nhw. Isio o'r profiad yma sydd yr rhan ohonyn nhw. Deimlwch yr ymynydd yn dod i fyny. Isio golau, isio gwynt. Ac isio cael bywyd eto yn yr arglwydd Iesu Grist. Lle dewch i ni ganu? 517. Diolch yn fawr.
ni weddio mewn i gloi gyda weddi'r arglwydd. Ddiw ein tad, yn i'n diolch i ti am ydw i troi ata ti. Oherwydd mae gen i ti yma i geiriau bywyd tragweddol, gen i ti yma i ffordd y bywyd. Y ffordd, ti ydy'r un sydd yn ffordd, yn wirionedd ac yn bywyd. A dyn ni arglwydd yn gofyn dy faddeuant ti i ddechrau, oherwydd ar faddeuant yr wyf yn byw. Helpa i o dad. Helpa bob un ohono ni fod yn barod i ofyn am faddeuant. I'n barod arglwydd i ddisgyn yn beiau. Yn barod i beidiwch ymharu'n hunain hefo pobl sydd yn waith na ni'n hunain, ond i gymharu'n hunain hefo arglwydd Iesu Grist. A gweld i harddwch ef, i oleini ef, i lendid ef, i sancteiddrwydd ef, i gyfiawnder ef, yn tarddu ohono ti dy hun o Dduw Dad. A helpa ni i fod yn gweld yn hunain yn oleini'r disgleirdeb hwnnw arglwydd. Does gennon ni ddim ond bati a fydron amdano ni. Does gennon ni ddim i'w gynnig i chdi sydd â phob peth gennyt. Ac eto rhoi pob peth i ni. Lle arglwydd, helpa ni i wybod yn dibyniaeth, i wybod yn hangen am dy faddeuant di dy hun, ac i fod yn barod i edifarhau ger dy fron arglwydd. Falle bod ni ddim yn credu ac yn meddwl i ni wneud fawr a ddim o'i le. Ond arglwydd, gad i ni ystyried yr Grawys yma, y Pasg yma, eto pan dawi a phob Sul a phob dydd fel hyn arglwydd gymaint yr wyt ti wedi gorfod i wneud oherwydd pechod a'r drygioni sydd yn y byd. Oherwydd yr alwnio, yn anghyfraith, oherwydd yr anghyfiawnder, oherwydd y diffyg tegwch, oherwydd yr angynhariad, y diffyg brawdgarwch, y pethau na wnaethon ni dylen ni fod wedi gwneud, y pethau wnaethon ni arglwydd mae gennym ni gwilydd ohonyn nhw. Arglwydd, maddau ni. Maddau ni ac gad i ni fod yn barod i gynnig yn edifeirwch ger dy fron di a gwybod faint gostiodd i chdi fod yn dod i'n plith, rhoi dy fywyd, i'n dysgu ni a'n harwain ni arglwydd Iesu, hyd llwybrau cyfiawnder, ac i ddod wyneb yn wyneb a phechod a beiau'r byd, a drygioni'r byd, wrth i ti fod yn fodlon ac yn ufudd hyd at y groes. Ac arglwydd, dyn ni'n gofyn i ti eto yn helpu ni i fod yn cerdded y ffordd honno. Ffordd o ddarostyngiad, ffordd o blygu i lawr, ffordd ar ei lawr sydd yn arwain ar ei fyny i'r bywyd. Fel y mae'r ymynydd yn gofyn ac yn mygu bron, ac mewn dallineb ac methu a goddef y tywyllwch mae ynddo fo, wrth iddo feddwl am ei feiau i gyd a feiau'r byd o'i gwmpas o. Dyn ni'n gofyn i ti arglwydd yn codi ninau i fyny, i weld faint dy gariad, i weld y fuddugoliaeth dros drygioni, dros bechod, cnawd a'r byd, ac i weld y fuddugoliaeth honno'n cael ei hestyn i ni, ym fuddugoliaeth Iesu ar y groes. A'r ymlygiad o hynny, y sel a roddwyd ar hynny, yn ei atgyfodiad cadarnef i gyfiawnder byth. O Dduw ein tad, mae'n bethau mawr i'w ystyried, bethau mawr i feddwl amdanyn nhw. Paid a gadael i ni fod yn wamal arglwydd yn byw o ddydd i ddydd, ond gad i ni fod yn ystyriol. Oedd gariad ni teg ato. Cost y cariad hynny teg ato ni. Dy gwmni di gyda ni bob dydd, dy waith drosom ni, a'r lle rwy ti'n baratoi ar yn cyferni, a'r gwaith sydd gyda ti ar yn cyferni yn y byd mae dyn ni'n byw ynddo fo hefyd arglwydd. A dyn ni'n gyflwyno fo i ti arglwydd y fyd di ydio. Crewyddo sti fel mae o wedi'w effeithio ei ddarnio, ei ddistriwio, ei dywgwellu gan anghyfiawnder a bai a phechod arglwydd.
A dyn ni'n gofyn i ti ddwy'n goleini. I ti berri i oleini ddod drwy dy bobl lle bynnag y maen nhw dad, a lle bynnag mae dy neges di o newyddion da, ac o alwad hefyd i ddilyn di dy hun, ac i edifarhau a byw. Lle bynnag y byddo hynny'n cael ei hau a gyhoeddi arglwydd, dyn ni'n gofyn i dy fendith ddod, i hadau dyfu, ac i ffrwyth cynheuaf gael ei fedi hefyd. Ac arglwydd, dyn ni'n gofyn hynny mewn llefydd lle mae yna bobl yn byw mewn ofn, bobl eto yn ofni beth y ddaw heddiw ac yfory, yn ofni am eu teuluoedd, yn ofni llyd i gelynion, yn ofni rhai sydd yn ei herlyd nhw arglwydd oherwydd pwy ydyn nhw ac oherwydd. Hefyd i bod nhw'n sefyll i fyny dros ti ac yn perthyn i chdi arglwydd, i di ddiogelu bobl hynny ath bobl di lle bynnag yna nhw arglwydd. I di cofio ninne, cofio'n gwlad ninne hefyd, a ni di dywall dy fendith eto, i di rwygo'r nefoedd, i di berin bod ni'n cael gweld yn eglur arglwydd, yn cael synwyr eto, fel y cafodd bobl yng nghyfnod Iwan Bedyddiwr yn arwain at y cyfnod roedd Iesu'n ymddangos, i dwysbigo, i cyffroi, i deffro ysbrydol i ddgeisio di arglwydd, ac i ddod allan i'r anialwch yna, ac i wrando eto ar neges defenil di dy hun. Arglwydd, gad i ni glywed eto deiriau yma yng Nghymru ac ymateb a throi a byw. Cyflwyno bawb sydd ar y meddyliau ninne arglwydd sydd wedi bod yn wael yn ddiweddar yma, sydd yn cael profion ar hyn o bryd, sydd wedi wynebu triniaethau. Ni'n cyflwyno'n ymarwyl i chdi arglwydd gan ofyn i chdi drigarhau, ac i chdi bod yn gysur ac yn gwmni i ddyn nhw'n ogystal. Gofyn dy gysur di i barhau bawb sydd eto yn colledion arglwydd ac yn dygymod a newid byd yna sydd yn digwydd yn sgil colli amwyliad. Bydded i chdi lenwi'r gwacter yna trwy dair, bydded i chdi rannu dy gysur a dy gwmni eto arglwydd a'i cynnal nhw yn dyfreichiau. Yn bod ni'n gofyn y cyfan fel hyn yn enw ein harglwydd Iesu Grist, hwnna roddodd i ni batrwm o weri i gael cydmeddio. Ein tad, yr ongwys yn efo, as teiliau Deli, fel yr Teyrnas, gwneud yr ongwys, Neges sy'n, felly ar y ddiad, dyrwy heddiw ein parad, a mae'n ein dod, fel yr ongwys ein dod, ac ar ein dod, eithin waran i'r harglwg, can seiros i'r Teyrnas, a hef a'r gloriant yn oes. Amen. Gwybod te. Llai trwm, mae'n siŵr, 829 ti arglwydd neb a dea, yw hân calonau gryf. Dysgyn gyfrinach marw, dysgyn gyfrinach byw. O glist i glywed neges dy fywyd di dy hun o lygad wel y gyfle i wasanaethu dyn. Gogoniant, gwaith a dioddef a hunan aberth drig lywyrcho ar ein llwybrau. Tra byddom yn y byd, boed hunan balch i'n calon, dyna lle dyn ni'n dod, dyna neges Ioan eto yn gwywo yn dymil di, fel y gwnaeth ynte, gwywo yn ymyl Iesu Grist, nid wyf fi'n deilwg, i gario i sandalau, neu agor neu natsod criau i sandalau, maen nhw mor dda, mor hyfryd, mor gyfiawn a sanctaidd a hardd, boed hunan balch ein calon yn gwywo dymil di, yn bywyd yn egluro arwolaeth Calfari. 829.
Gallwn ni mynd yn ôl at y dyn gwyllt yma. Ioan y dyddiol, dwi'n licio. Llun yna, dweud i gwir. Chyma faint sy'n gymryd i rywun edrych fel yna. Byw yn yr anialwch, dechrau weinidogaeth yn yr anialwch, mae'n 6 mis yn hyn na Iesu. Gofiwch chi, mae 6 mis yna'n bwysig, bwysig ar y cochwyn, mae'n bwysig rwan. Wrth i'r ddau gyfarch i gilydd yng nghoth i mame, na un y 6 mis yn hyn na'r llall, felly, bynnag ddigwyddodd hynny'n union. Mae o'n dechrau weinidogaeth cyn Iesu Grist. Mae o'n di anfon, mae o'n rhagredegydd iddo fo, ac yma yna bobl yn mynd allan i glywed beth sy'n ganddo fo i ddeud. Pam ni'n bod yn mynd allan i'r anialwch? Ni'n trafod hyn efo'n gilydd o siau yn y seiart ac yn meddwl amdano fo. Yr anialwch na'n lle gwag, lle na bod yna neb yn byw yno. Felly, pam oedden nhw'n mynd yno? Oedd yr iorddonen yno yn llifo. Mae rhai pethau'n tyfu yno. Fel gwelwn ni, bod y locustiaid yn ddigon o'r rheini yno. Mae dyna oedd Ioan y dyddiwr yn ei fita. Do'n ni'n mynd oedden ni'n cwcio nhw. Oedd o roed halen a vinegar arnyn nhw, halen a pupur. Neu oedden ni ffrio nhw, dwi'n gwybod be oedd yn neud efo nhw. Ond ar rheini oedd yn byw. A'r mel gryllt yna. Mae'n haws i'w ddychmygu rwsyd ac i'w dreifio dydi, y mel gwyllt. Ond pam mynd allan ato fo i'r anialwch? A mi fentrwn ni ddeud o'n rhywfaint o chwilfrydedd, oedd ni. Dwi'n wedi clywed sôn amdano fo, dyn gwyllt yma i'r anialwch. Oedd ar ryw neges arbennig ganddo fo, ond dyn nhw ddim yn mynd. Ddim yn mynd i gael ei camol, achos dydy o ddim yn camol neb. Mae o'n deud y gwir wrth bawb. A mae hynny'n y diwedd sydd yn ei gael ei helynt ac yn sicrhau bod o'n cael ei garcharu gan Herod. Mi roedd yna ddihirod o gwmpas yr adeg hynny yn llywodraethu. Da ni'n clywed amdanyn nhw gan Lyg, pwy oedd yn llywodraethu'n Syria, pwy oedd yn detrach yn Judea ac ati ar Herod yma. Oedd wrth i bryd hynny hefyd, wahanol Herod yn nhw gyd cyweithiad ei gilydd. A mae rhyw gysur, dydy, bod Duw yn anfon i negesydd yng nghanol oes a chyfnod tywyll o ran arweinyddiaeth. A diffyg arweinyddiaeth, ac arweinyddiaeth anghyfiawn yn y byd. Bod Duw yn dal i gyhoeddi i air a'i ffordd felly. A mae o'n anfon Ioan y dyddiwr yma. Pobl chwilfrydig amdano fo. Allan i weld o'i gochwyn oedd o'n olygfa i weld. Doedd? Siŵr bod gen o lais cryf. Ond mae'r synwyr yna hefyd, nad oedd yna neb wedi clywed dim byd gan Dduw. Doedd yna'r un proffwyd wedi codi, na'r un smic wedi bod ers 400 mlynedd. Neb wedi dweud dim byd ac wedi cyhoeddi hun a dweud y geiriau fel hyn y dywed yr arglwydd. Fel yr oedd Jeremia a'r proffwydi man eraill na niwedd yr Hen Testament ac Eseia ac Ezekiel yn ei wneud ac yn galw pobl ac yn dweud wrth bobl yn blaen. Be oedd yn bod arnyn nhw ac ar eu cymdeithas nhw ac ar eu crefydd nhw. Jeremia yn cael ei hyn yn y pydew ac yn ngharchar oherwydd i neges. Ioan yn yr un modd. Ac mi edrwn ni feddwl felly, yn y dyddiau ni maen nhw'n ddyddiau digon llwm rwan, dydyn, o ran input ysbrydol a clywed gair oddi wrth yr arglwydd. I pobl ddim yn dod i glywed, bod y gair yn cael ei gyhoeddi eto, does e ddim fel petai rhyw fri mawr arno fo. Petai. Ac fel y digwyddodd, pan dywallwyd yr ysbryd glân allan yn ddiwygiad 1944-15, mae pobl yn
pobl yn dod i weld beth yn digwydd, pobl yn cael eu cyffroi yn ysbrydol, pobl yn ymgasglu i lle bynnag yr oedd y diwygwyr yma wrthi felly. Ac mae yna rhyw synwyr o hynny'n does. Mae yna ddeffro eto. Mae yna gynhyrfu pobl yn ysbrydol. Achos mae pobl isio clywed, dydyn? Isio clywed beth sydd gan Dduw i'w ddweud wrthyn nhw. Ond, dyn gwyllt, neges blaen, deud gwir. Chymod, dydy o ddim yn rhywbeth mae pobl isio i glywed. Dydy neges o ddim yn neges boblogaidd. Edifarhewch ydy i neges o. A dyn ni'n meddwl beth ydy'r edifeirwch yna. Be mae edifeirwch yn ei olygu mewn gwirionedd. Ac fel y gwyddoch chi, fel gwahanol chi sydd yn darllen ac wedi'ch magu ar hyfforddwr Charles. Nid yn persi, be oedd o, Elwyn? Persi Parry. Persi Parry ydy hwn, unrhyw un arall ydy hwn, Mary Hughes o Walton, Liverpool, tia hwn. Ond oedd yr hyfforddwr ar blaen bysedd yn cyndeidiau ni ar gyffes ffydd hefyd. A'r cwestiwn yna gan Thomas Charles ydy'n cwestiwn yna, cwestiwn 158 o bobl yn gwybod y beth yma ar eu col. Beth yw edifeirwch gwirioneddol am bechod? A'r ateb, mae gwir edifeirwch yn cynnwys, yn gyntaf, gwir os da neiddrwydd a thristwch diwiol am bechod, adnodau i gyfiawnhau. Yn ail casineb tuag at bechod. Yn drydydd ymgais dyfal am waredigaeth oddi wrtho. Yn bedwerydd, adnewyddiad yn ysbryd ein meddwl. Yn bumed, dychweliad at Dduw yng Nghrist troi yn ôl. Yn chweched, amcan difrifol o dilyn buchedd newydd i newid yn bywydau. Ac efallai, chymod bod yr geiriau yna'n anghyfarwydd i ni, bod yr iaith yn anghyfarwydd, ond oedd Ioan yn ei roed am mewn iaith plaen i bobl, be oedd angen iddyn nhw fod yn ei wneud, achos oedd o'n paratoi y ffordd. Y pam ydy oherwydd, fel mae Paul yn ei ddeud yn yr adnodd yma, dyma air o gredu sy'n teilyngu derbyniad llwyr. Daeth Crist i'r byd i achub pethaduriaid. Dyna pam, achos bod Crist wedi dod i'r byd i achub pethaduriaid ac i fynd i'r groes trosom ni ac wedi ystyried pechod rhywbeth digon difrifol i wneud rhywbeth amdano fo, i ddod o'r nefoedd i roi heibio i ogoniant i gyd ac i ddod i'n plith ni'n blant dynion yma ar y ddaear, i farw trosom ni oherwydd yn beiau, oherwydd yn pechodau. Pechod y byd a'n pechod ni'n fel unigolion. Oherwydd bod o'n serious. Oherwydd hebddo fo, does na ddim bywyd. Parhau ynddo fo, mae'n marwolaeth yn dilyn. Paul yn gweld ei hyn, a mina yw'r blaenaf ohonynt. Mina yw'r mwyaf ohonyn nhw. Gweld ei hun, y dyn yma, ddaru efengylu asialeiaf i gyd, ddaru gael ei fflangellu oherwydd i ffydd i longryllio dair gwaith, sgwennodd lythyrau fe oedd wrthi'n ddiflino. Gweld ei hyn, mina yw'r blaenaf ohonynt y bechadur mwyaf. Heb weld hynny, dyn ni'n ddim yn gallu gweld chwaith. Heb yn galw i edifeirwch, dyn ni'n ddim yn gallu gweld chwaith. Pam bod rhaid i Iesu farw. Felly mi welwch chi pam bod edifeirwch yn bwysig. A'i fod o yn alwad i bawb ohono ni. Fel oedden ni'n sôn, oedden ni'n athed, ydyn ni yma. Chymod, oedden ni'n gwybod rwan, da chi'n gallu gwneud ti o athen i'r oedfa bore dy Sul mewn 12 awr. Wedyn, ddim eisiau gadael i mor fain yn hynny. Eto, ond meddwl am anerchiad Paul iddyn nhw yn athen. A'r alwad yna, mae'n alwad gan ddofynten y fan hwnnw hefyd. Drychodd Duw heibio
yn wir i amserau a'r wybodaeth yn lawr, a mae'n gorchymyn i bawb ym mhob man edifarhau. Mae'n neges i bawb, oedd hi neges i Athen yn fanna yn yr ganrif gyntaf. Neges i'r cenhedloedd yna i gyd yn groegwyr, yn Iddewon, hefyd yn blant Abraham, yn rhai oedd heb erioed glywed am Iesu Grist, yn rhai oedd yn addoli diwiau eraill ac eilunod eraill, yn rhai o bob cenedl, oherwydd yn sôn am wneud y cenhedloedd yna i gyd o un gwaed yn dydi. Pawb ym mhob man i edifarhau, ar hyd y canrifoedd, ac i ni'na yma heddiw mae'r alwad yna i ni edifarhau hefyd. Ond byddai yn meddwl be fyddai'n digwydd am oedd petai ni yn pregethu mor blaen ac yr oedd Iwan y dyddiwr yn pregethu. Be fyddai'ch ymateb chi mewn wirionedd? Faint o e-bostiau, wel, so waith i chi heb a bod yn ysgrifennu e-bost i gwyno am y pregethwr at yr ysgrifennydd gyffredinol, achos mae'n byw yn yr un tu a'r pregethwr. So rhaid i chi sgwennu wedyn at Lywyddu Rhaid. O, ia, fi oedd hwnnw. So rhaid i chi sgwennu wedyn at ysgrifennydd y sasiwn, ond so waith chi heb, achos fi di hwnnw hefyd. Wedyn, as y neb i chi gwyno wrthyn nhw. So eich chi chwilio am rywun i gwyno bod y pregethwr yn bod yr hyn blaen yn deud gormod amdano ni ac yn deud y gormod o wirionedd amdano ni. Meddyliwch tas chi'n dod i mewn i fama rwan heddiw yma a bod yna rhywun tebyg i Ioan y dyddiwr yma yn dweud, be ydych chi'n da am fama, bobl? Be ydych chi'n da am fama heddiw? Chi blant sy'n nadraeth. Ydych chi wedi sleifio i mewn i'r lle yma. Ydych chi mond wedi agor y plisgyn ac wedi troi mewn i'r man yma. Be ydych chi eisiau yma heddiw? Pa bod chi'n dod i capel yma heddiw? Ydych chi'n dod yma i glywed rhywbeth? Ydych chi'n dod yma i glywed rhywbeth o werth? Ydych chi'n dod yma i gael paned? Ydych chi'n dod yma i weld eich ffrindiau? Ydych chi'n dod yma achos bod chi wedi arfer dod? Wel, na ystyriwch chi ddim byd am hynny. Ydych chi'n dod yma a ydych chi'n canol eich hunain? Ydych chi'n mynd i roi pres yn y casgliad? Ydych chi'n mynd i ddweud, dwi wedi bod yma am flynyddoedd, dwi'n heiddi cael yn hamol, achos dwi wedi rhoi teg at yr achos a dwi wedi gwneud fel ar fel. Wel, dydau wrthoch chi, dwi'n golygu dim oll i ddiw, dwi'n golygu dim oll i minna. Mae eisiau chi edifarhau, mae eisiau chi droi yn ôl at ddiw mwyn cael bywyd ganddo fo. Mae o'n dod i farnu. Mae o'n dod a fydd ddim gobaith i chi yn y farn honno, os nad ydych chi wedi edifarhau. Hitiwch chi befo, ac mi ddydau wirionedd amdano chi fel unigolion yn ogystal. Mi ddydau am eich hunanoldeb chi, mi ddydau am eich pechodau chi i gyd. A mi wna'n gwneud nhw'n amlwg. Edifarhewch, oherwydd y mae Teyrnas Nefoedd wedi dod yn agos. Dwi'n dibynnu dim arno chi, y Teyrnas Nefoedd yma, mae o yma yn barod. Mae eisiau chi edifarhau mwyn cael perthyn iddo fo. Ac ymlaen ar yr un math o themau yna, yn galw allan pobl am yr hyn roedden nhw wedi wneud. Ond yn ogystal â hynny, mae'n dweud, reit, be dwi eisiau chi wneud rwan, fel canlyniad i'r edifeirwch, os ydych chi'n teimlo edifeirwch, os ydych chi wedi cael edifeirwch, mae eisiau chi fod yn newid eich bywydau. Mae eisiau chi fod yn byw, mae eisiau chi fod yn dangos hynny mewn rhyw ffordd sydd yn wahanol i'r hyn yr ydych chi yn ei wneud cynt. Os oes genna ti yn fan yma ddwy got, a dwi'n gwybod bod gennych chdi 17 o gotiau. Dwi wedi cyfrif nhw unwaith. O, gyda i fwy sy'n A gyda i fy hun bwsi. Eisiau ti rhoi nhw. Un got sydd i angen arna ti. Eisiau ti rhoi nhw. Faint o grysau gen ti? A gyda i 62 o grysau. Dora nhw. Dora ni i rywun sydd heb ddim. Ac
yn mynd ymlaen i ddeud sut yr oedd pobl i fod i ymateb. Ti sydd yn filwr, dwi'n eisiau i chdi bygwth neb yn dy waith. Gwna dy waith, derbyn dy gyflog, a bydd yn deg hefo pawb. Dyna sydd dwi eisiau ti ddangos, edifeirwch, meddwl. Yn ffrwyth yn dod ohono fo. Ac mae'r ffrwyth yna yn gallu gwneud gwahaniaeth yn dydi. Ni'n siarad efo rhywun oedd yn gweithio yn rhywle. Ac fel oedd hi'n ymwybodol o'r diwylliant mewn y gwaith o weld bai ar ei gilydd. Chymod, peidio a derbyn bai mewn gwirionedd. Ac hithem mynd ati'n fwriadol i ddeud, wel, pan dwi ar fai, dwi'n mynd i gyfadde mod i ar fai. A dwi'n mynd i wneud ati i ddeud fi oedd y bai. Ac mi fyddai'n teimlo felly, yn aml hefyd, nid yn unig mae angen i ni gyfadde bai, ac yn cyfadde bai yn aml, cyfadde hyd yn oed dros eraill, oherwydd mewn gwneud gwahaniaeth, mewn gwneud gwahaniaeth i'r holl diwylliant ac ethos yn eglwysi ni, ethos yn llefydd gwaith ni, mae o'n effeithio ni. Nes bod eraill hefyd yn dod yn barotach i weld i beiau i hunain. Ac i ddod at yr hyn mae Ioan yn galw ni ato, at edifeirwch. Bod ni'n gallu gweld yn beiau yn hunain. Bod ni'n fodlon gweld yn beiau yn hunain hefyd. O dyma ni, y llun yma, nid o'r ganrif gyntaf, ond rhywle tebyg i Afghanistan neu Nepal neu rhywle felly, lle maen nhw'n dal wrthi i nithio hefo yr gwyntyll, yr fforch gwyntyllu. Mae'n da ni'n dweud defnyddio'r gair gwyntyllu, ydyn? To winnowing ydy nithio yn Saesneg, felly i wahanu. Mae gwyntyllu yn llecho fo ddim i fyny. Mwyn i'r gwynt gael gafel arno. A dyna, meddai Ioan y dyddiwr, y neges yma eto. Dyma mae'r un sydd yn dod ar ei ôl o yn mynd i wneud. Mae Iesu yn mynd i nithio i eglwys, nithio i bobl, yn mynd i wyntyllu pob un ohono ni. Mae wyntyll o yn ei law. Ac mae'n mynd i fod wrthi hefo'r gwyntyll yna, yn yn codi ni fyny, yn yn disturbio ni, yn yn taflu ni i fyny. Oherwydd, mae eisiau gwahanu y grawn oddi wrth yr manus. Yr hyn sydd yn bwysig oddi wrth yr hyn sydd o ddim tragwyddol bwys. Yr rhai sydd wedi credu ynddo fo mewn gwirionedd ac wedi edifarhau ger i bron, oddi wrth yr rhai sydd ddim yn fodlon ystyried a throi a byw. Maen nhw'n barod hefo i wyntyll yn ei law. Ac, yn un adnod i gloi dithyn. Bod Iesu wedi dod, mod ni'n credu bod Iesu wedi dod wrth gwrs o neges rhyfennu. Bod Iesu wedi dod i rannu gyfiawnder a'i gariad. Wrth gwrs, i wneud hynny ac i wneud y byd yma well lle i fyw. Ond fel mae Iesu'n dweud nôl i eiriau ei hun yn Mathew penod 10, adnod 33. Oherwydd deithyn ni rannu dyn yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam. Rhannu'r rhai sy'n edifarhau, oddi wrth yr rhai sy'n weld i hangen. Peidiwch â meddwl mae dod i fwynhedwch i'r byd, ydw i meddwl. Dwi wedi dod mwyn nithio, mwyn rhannu, gwahanu. Y grawn, y sylwedd, gwirionedd oddi wrth yr hyn sydd i'w daflyd y maith. I'r tân tragwyddol yna,
Mae Ioan yn sôn amdano fo. Mae neges galed. Mae'r disgyblion yn cael neges Iesu yn galed ar brydiau. Mae'n colli llawer o disgyblion oherwydd ei neges. Ar pryd hynny ymlaen, pan mae'n dechrau sôn am y pethau yma, mae'n rai yn dewis peidio ei ddilyn o. Nid hawdd, nid neges hawdd sydd gan Ioan, sydd gan Iesu chwaith. Yr un ydy'r neges gan Ioan, gan Iesu Edifarhewch, mae Teyrnas Nefoedd wedi dod yn agos ato ni. Byddwn ni'n uned gael gras i ymateb i'r neges yna. I droi. Os na wnaethon ni'n barod, mae angen i ni droi yn aml. I ni droi rownd yna, ystyr edifeirwch yn yr Groeg yn wreiddiol, gair sy'n cael ei ddefnyddio meta noia. Meta eto, noia troi eto, yn ôl i'r man y dweithio ni ohono fo oddi wrth Dduw. Ac i droi ato fo a chael bywyd ynddo. Digon o Ioan y dyddiwr, ond mi gawn ni mynd ymlaen at Iesu a'r neges yn yr anialwch hefyd, falle, yn ystod y Grawys yma eto. Dowch i ni gael gair bach o wedi. Dduw ein tad, mae'r neges yma yn ei galed. Yn ei galed i'w rhannu. Yn ei galed i'w derbyn arglwydd. Ond dyn ni'n ei rhannu hi oherwydd ei bod hi'n dod oddi wrth i ti. A bod hi'n dod ac i'w chael yn dair dydd ei hun. Mae'n neges bwysig am ei bod hi awnelo a phob un ohono ni. Ac am tynged tragwyddol ger dy fron di arglwydd. Helpa ni, dyro ni'r gras, i weld yn calonau'n hunain fel yr wyt ti yn ei gweld nhw. I edifarhau ger dy fron. I droi ata ti arglwydd a byw ac i ddangos y ffrwyth yna. Ffrwyth edifeirwch yn byw bob dydd. I weithio allan be mae'n edifeirwch ni'n ei olygu arglwydd yng nghanol yn teuluoedd, yng nghanol yn heglwys, yng nghanol yn cymdeithas a'n gweithle hefyd arglwydd. Dyrod y ras, dyrod y ysbryd glân i ni, mwyn Iesu Grist. Amen. Wan te. Emyn fawr eto i gloi. Aberystwyth ydy'r don. Charles Wesley sydd yn cyfansoddi. Ac yn meddwl am y drydedd pennill yma. Llawnder gras sydd yno ti. Gras i guddio pechod oll. Diolch am ras i'n arglwydd Iesu Grist. Yn iachusol ffrydiau chi fod yn hiro yn ddigoll. Ffynon bywyd ydw i ti. Rod y hunan i mi nawr. Tardd o fewn yn hawlo ni. Tardd i dragwyddoldeb mawr. Danwn ni'r bennill gyntaf ar ola 366.
pendith efo'n gilydd. Gras ein hagwyd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd lan, a byddwn ddefnio, rawr am, byd byth.